Urhulumente usondeze iinkonzo eluntwini. Injongo ikuqinisekisa ukuba iintsana zifumana iziqinisekiso zokuzalwa zingaphelanga iintsuku ezingama-30 emva kokubelekwa kwazo. Ezi ziqinisekiso zijoliswe ekubeni abantwana bafumana iinkonzo zabo ngaphandle kobunzima. The issue of fraudulent IDs, young children with no IDs and not able to register for social services, young children struggling to get into schools, matriculants struggling to write matric. It will come to an end. And fraud will also decrease. Abanozala baselula bebencume olukablankethe. Ndimnandele kakhulu namhlanje iWest niniwa uminister. Ndiziva ndonwabile ukuba ndifumene certificate apha kuba ndizothi xa ndiyofumana ikamkampa bese ndiyase ndiyiphethe i-birth certificate ndizibe ndisokolo. Umba wokugxalathelana kwabemi bangaphandle kweli nawo uye waqwalaselwa. The only thing that we can do is to get immigration officials to go out and look out for them, and many of them we end up deporting them. Kwindaba ze SABC ndimfundiswa Mhlekude, eLibode.